Three, two, one. Makaali. Uncle, angka nga kua. Angka nga pudpudutan, angka basiguran. Agbarabara ka metten. Tulok mo. Tallo nga aldaw kano nga, apay nga ta dika kami nagdigos ti inaldaw, agsakit ka. Well. Ay, nasaysayaat, anga ti kagdigosen. Tallo nga aldaw kano. Asideg met ti baybay ditoy, adda met dagiti, ne, dumala ti karayan. Wen. Apay dika mabalin agdigos idiay. Nabasagar di tanom. Naranasam ti agka-girlfriend, adda asawa. Awan. Sipud iti dika pay nakaasawa. Sano nagdulpetkanto met? Datoy, aramiden tayo. Kasi, uncle, ayaba di partner ko. Nay, ang katatatay ayab ta suleng. Sikayo ta partner nga dua. Ayaba met di lakayko. Wen kasta kunkunti, isu nga asawa pagbigiamon, di pay nakaraman ti kuato. Angka pay nakapadas ti sisiwit. Ampay. Ampay. Dikanto met pagbigiamon ingin, di Maleng! Di mo nasimpet ka man. Kas-kasti nga dimmayo tayo ti Ilocos, ited tayo ti naan-anay nga ragsak ditoy Ilocos. Anusakon a. Nangarud nga, trabaho man. Okay ka, Tay Tanaw! Basta ang kagsasao a. Oh. Kumiddel met ta sang-awmo gamin. Na? Na? Diak ammo kaniam, diak maawatan. Maturutyon ti utak ko, sige, sige, sige. Ditoy ka, ditoy, diak. Dito. Iti ka met, siyempre, kasta, kukunti, asawa, asawa met, kasdiay. Bagay kayo ingin. Parehas kayo pa nga naka-blue ni, oh, wow, kagasatan. No kas pangarigan, kayatnak met nga maasawa. Sangawan na ka lang, ano? Nagswerte ka no siak ti maasawam. Abay, Di ka nga pagtaltalonen, di ka nga paglutlutken di balay, di ka paglablabaen, di ka nga pagdaldalusen, ken last nga ammo ar-aramiden. Inya. Haanka mangmangan. Matayen, ah. Ito sa tumo, di bigutem. Atoy, no siak ti maasawana datoy. Oo. Bannogek. Apay ngay met, kakaasi la ngarud agang-angisen, bannogem manen. No sika, nagmayat ti biagna kaniam. Wen. Awan pagtrabahoan, datoy bannogek. Apay, ania ngay ti trabahona? Agkinod nga agmalmalem. Animal ka di. Kayatmo diay. Ingin kita. No kastoy ti maasawam, ket ag-make love kayo nga. Katallo nga aldaw nga di nagdigosen. Baket, romansaennak man, kunana ngay kaniam. Data ka arusibsibem, data bagbaginan. Kayatmo. Sana ka pay lips to lips, ah. Ay na, kasla ka la nag-suicide ti tuwa. Kasla ka nagsamal ti lanit, kas kada brudanan, ah, dito. Ano ba yan? Hindi ka. Tata, Uncle Judaline, kasi, ah. Oo. Lekennak met. Kasta, no ania ti inaramidmi ni lakayko, aramidenyo met nga agjowa. Oo, kasdiay, ah. No nagungoda diay muging ni Suleng, unguem met ti mugingko, kasdiay, ah. Wow. Manipud ulo, nga agpabpababa, nga agpabpababa, nga kasi, manipud ulo, nga agpabpababa, nga agpabpababa, nga agpabpababa. Kasdiay, ah. Napo, nagrigat ang tagsapul kwartan. Ah, tata, uncle. Rakupam ni Ingin. Dati yun, maaliana ti tao, eh. Kasla? Ka, ni Ingin, di kagbabati, ay na, Apo Suleng, kasla da pugot di tilikod ko. Pakawannak, Apo. Kasla da pugot nga. Di ba, worth it ti bannog tayo nga nagbiyahe. Kastoy ti may partner nagmayat. Uy, nangem ba sumsumusuma mo dati kayo? Tayaw! Basta, Uncle, ikabil mo ati ngiwa mo ditoy, iti sa. Tapos, aramidem met, sika met, dano. Ano man? Sige, ha? Daset, takita ko kang. Sige, Uncle. Ha mo nga idedepel. Ammom ken nalaka nga masiksikugan, angin laeng, nagsikuga ka, oh. Maysa pay asaw. Sapay no makita dagiti ngipenna, ket kasla ngipen ti ragadi landok. Game! Saw, uy, na, dali na, atidto nga anus ko ditoy lakayen. Screenshot na, 1.6. Ay, shout out po sa 1,600 viewers! Rap, rap, rap! Tika. Oh, ayan. Oh, lalaim ka. Ha! Kuna man, Uncle. Padasom, padasom, pabarangan ka. Ha! Kuna man, Uncle. Sang-aw check! Ha! Alala! Masuling, adda malagipko. Ate, ate, ano? Sound check, uncle. Ha, sika, aga, ha, dyan. Ha? Oy, napudaw. Uncle. Sangawan man di puro nga tila. Oh, limmitan. Nya, met a sangaw mo, dark mode. Ala, Suling! Adda malagipko ni dati imana. Uy, adda malagipko, Suling. Eh, malagipko ti tinubtobmi ni amangko nga lakay. Agay, lalaingam, uncle, ah. Judy Line, lalaingam. Medyo isala-sala yung sa. Ayan, palakpakan tayo man apo ni Uncle Judy Line. Tapos bigla akong sumango. Ay, nakansigat kami ni, ipakap mo, uncle, pakap. Aguray ka, ta isarsardenko ti aganges. Kastine, kastine! Tala, nose to nose. Animal kayo, tila kukuhaan nyo. Nose to nose, garud! Pagayam mo, bitugen ka kiti, ah. Oh, dato yun. Sa, nose to nose. Sapay na pa nakapaaramid insurance ko. Nose to nose. Ah, maestra, pasok! Aguray ka, taputan. Ah! Aguray ka, sini! Oh. Tara, oh, maestra, pasok! Ang kagsasaw. When I feel so sad and lonely, that my life seems bound blue, I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Oh, tagko ti matay. Insublay na sika. Kabutang la matay. Ah, di ti kangkaw. Sumawa ka tayo, tini. Judy Line! Dito. Kita ang jaramidan na kanyak ni Danaw. Kasi na eh. Aramiden mo kanyak, ah. A kiss. Ay, napa, lagi. Nag-excite ak ingin. Siyempre, ginnong mo kami damdama. Tarupam. Ay, kiss me, kiss me. Ay! Nagdaning bakla. No maum-umaak, nagbibiag ti rabaw ti dagan, datoy ti ka lips to lips ko. Amano rin ni Ano masapulen iti samal, no agsamal ka, masapul ti tali, no agbengkel ka. Lips to lips lang datoy. Isang halik ka lang, patay ka na. Diretso niya. Ay, naapo. Ay, naapo. Ay, na, nilalagan na datoy, ah. Judeline. Judeline! Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Ay, tayo. Kiss me, kiss me. Wow! Ay, guri ka. Apay? Di mo nakakasakin multiman o gisumurang. Inyabo naman talaga. Kiss me, kiss me. No, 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 no. Mabalin mo matayan. Kiss. Kiss me, kiss me. Inyabo talaga, ang spine. Kiss me, kiss me, all the time. All the Apay nga, tadilpatam, tatengnged na, buisit ka. Dilpatam mo lang ka. Oh, pangasim, agsarutset, tateltel ka. Di kaya kamalinisan. Ano, di nga manayunan na, tirugi na. Ang gold mo, agbalin nga silver, bakla. Ne, nakarkaro pa yung mga asido. Sige, ako na. Idilpat, eh, kuna, malag. Dilpat ka na, walay. Oh, babe. Nagariyak. Ay, animal ka. Oh, babe. Oh, babe. Oh, babe. Oh, babe. Oh, babe. Eh, lapayak ka na, duro. Kiss me, hold me, and we touch us with all your body. Isu lang ti umong mo! Isu lang ti umong mo! Kinagat ko! Kannawan nga lapayag! Buisit ka, dano, oray sika ti manager, nayunam, di sueldo tatta. Ko Listerine, madamdama, pagmulumog ko. Inyad man dati nung una, inuman na. Kannawan! Ready, ready. Adda kargana. Ito, JT, condense, condense. Agsikigka, ah. Nia metten, overload. Chuko na nga, chuko. Chuko ka din, bata. Kinakat. Dati ba, sila aramidem. Makan. Kagatam. Nagpayag ko kinagatang. Kagatek talaga, seryoso? Inikot-ikot ko pa di dila, Jonah. Tarupang. Kasla dinakdakan, ah. Agtalnakam. Itabek datoy. Kiss me, hold me, hug me, hug me. Kiss me. Animal ka, mapirti, appetite ko to, yan, ang makapanganan. Ay, salamat! Salamat! When I'm so sad and lonely, when my life seems bound, I wish you're here beside me. We could stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what your kind of love. Uy, kadi, Padeg mo. Ipideg ka. Pideg na. Sige. Agura tay degpel ko met, anay. Tapat mo, linis mo. Wala, pwede yan. Wen, aguri ka. Tapat mo, linis mo, batog mo, dalos mo, ubet ko, kutikot mo. Oh, sumango ta tatta kaniada ingay. Sita met ti umungngo. Aguray ka ta ni nabalud ako. Sita met ti umungngo kaniada. Wen, wen, wen. Kaya mau? Ay sus, kasla agitangal tabbel ditoy. Okay. Ang kangagkakatawa ta ni, makarugo sa pay, dilpak ka nga dilpak ka. Uyo! Ay na! Arare, ningay. Oh, sige. Kirama, daramidag. Wen. Kasi mo, kiss me, kiss me. Tenged. Kakab, kab, kab. Nayag! Ano? Sige na, makala, nagsentro, bukog ko. Mayaw na ta TV, ma. Dantina na. Nia metten ni. Inungwak ni Dana, umamba. Datoyen, datoy di dalan nga mapan ti Maliko. Datoy di dalan nga mapan ti Narbacan. Uy, datoy di Abra ni, datoy di Abra. Ang kalaglidlid ka, but, ah. Animal ka, kay kayso na lagar nga daga nga tawid na, ikkaten na pa, eh. Kiss. Datoy ito, may tilan aram. Animal ka. Alangan nga ikuak, dilpata datoy, tenged nga suleng, kasla bukod ti karag. Sige, guray ka tang, kita mungukong. Kiss me, kiss me in the morning. Kiss me, kiss me in the night. Amoy baga Hold me, hold me. Hinna, hinna. Nalalwan mo la dagitoy kukusakam nga nata. Kasjay mo na, kaduuwakon. Pati pantalon nangingin, nangirngir. Kasla ulo paltat sika. Alay! Woo! Parta ka, mangut-utput ako. Buisi ka, kaysa nakatirnetak sa pay. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me, hold me. Pus-ong, pus-ong. Ti pus-ong. Naango na. Naangseg. Kiss me, hold me, hug me. Ay, ito bali mo, di ka nasuling, ang kasada nga umaw. Nagbayag. Nya. Nga to, mangkan. Dito. Yan, sika. Sige. Kiss me. Sama ito. Madam, thank you. Okay. Ikit-ikitmo di rupam. Kasi, kasi ikaw. Nia metten. Ay, la garud nagsoldado idi. Apay met, diak kinalaman soldado. Kano intultuloyko ti nagbakla, stand-up comedian-ak tatta, eh. Soldado ka koma. Oh, hindi, anakko, mangsaysay-up ti angot ti kilikili. Uy, nakainigil. Uy, uy, danom. Ay, na, madi sa agsabat ti kitak. Ay, ka, madi nga talaga, Suling. Ay, nanyan. Mataltalyawko di kararuak. Sumina. Sumina ti bagiko. Ay, lipas. Ay, lipas. Lipas tayo. Sige. Kiss me. Uy, nasa na na? Ay, ay, ito, balik na di tabibig, ah. Nagadu nga ubing, nagpuypuya. Oh, ismak lang. Kasiawan maha mga lips. Sapay ka agituggaw. No makatag lips to lips tan. Kaya mo ti mangungutan ti gugokna, 15 minutes lips to lips. Itawagyo di balayen. Apay amen? Oh, agarunda atong, eh. Patay. Aguri ka, tay, pideg ka man. Alalangam. Kiss me all night. Nagmayat no, kas ni Suling. Apay, ah? Kasla alien. Kiss me. Aray, mga lakad sa tipiso, tapos pagdinneg ka, tantay ko. Uy. Katawa ka manen, damdama. Nagsagkak kanto manen. Nagsagkak kanto manen. Kiss. Porno nga man, di turkak mo, ta ilabay ko innapoy. Ugyat ka. Kiss me. Kidam ka, uncle. Kidam. Sige, kag mulmulaga mo, tan kastakan, ah. Ha! Ako naman, uncle. Hangkag sangsang-aw, tani nakarkaro pay ngem tsunami met, tata sang-aw. Uy, kapunasan ta, naglanit met. Uy, nagmedyo tiyan na ingin ni, oh. Naglinis ti tiyan mo, bes, ah. Di rupa na la narugit. At least, ni Judeline, ammona ti kuan, eh, ammona ti agbrief. Oh, mano, agsuksukat ka brief mo, wenno, mano brief mo? Tallo. Tallo. Adi nga tallo ti makatawanan ulit-ulitem. Wala. Mayat mo. Ket kasano nga no labaamon di brief mo, di kasla pinapait. Ah, sige. Lasatan. Kiss me, hold me. Teka! Teka! Ito yung garod. Kiss me. Patasan! Animal ka, Suling, kasla ko babbabuyen ni tatay ko. Kiss me. Handa ki durduron, animal ka. Kiss me. Na, kasla injak may turod sa. Sumanagkak. Sakto na, eksakto. Kunana ti di anin ko na pa, eksakto ti ngiwat ko. Inyan. Sumaplit. Kasdiay kaniak, amma, umingin di nagsang-aw, tatay, nabati ti karabuob ko. Naibatog mo la kadi sang-awonan, animal, kasla nagkilaw ti buraw. Ah, sige. Naungong, matay. Naungo. Ah, nia raman. Kali lipstick. Nia raman na. Kasla itag. Apay ta itag na. Naimas, mayat. Hoy. Mayat ungaw. Kaya mo tamu-tamu nga ta dawata. Kasta siga pay lugi, ah. Palakpakan tayo. Ay, thank you so much. Ayan, palakpakan tayo. Ganaganan. Eh, basta isunan. Eh, Apo, diag birthday, tayo premyo na. Ikan nyo man, Apo, ti pag-premyo na daytoy lakay. Tano, dapat ti gunggunana nga nang paragsak kenyayo. Ayan, sakbay tayo nga lipasen, Uncle Judeline. Aghay ka man pay, tay shout out kunam amin nga viewers. Shout out kunam. Ako rin, iyasideg mo lang taro pa. Wash out nga. Sa. Ayan, shout out, Apo, ti 1,900 viewers kunam. Shout out. Shout nga. Shout out. Shout out. Corn beef, corn beef. Corn beef. Ay, adda nga dagus intedda. Oo, tao. Shout out. Oh. Corn beef. Sweet corn. Sweet corn. Confirm, uto-uto. Ah, da inted iti, ah. Ayan, inya met ti maipagami diay tinangted kanya. Ammom data nga kwarta, ammom. Inya data nga kwarta. Na? $20. Uy, $20. An-anom data ngay? Pagilo. Ay, pakastigay, basta. Pakastigay tuya. Ayan, syempre, adda iti intedda nga $20, mangted kami met ti para kenyam, uncle. Ayan. Imbag la igatang brief mo. Judilyn, haanka nga naaddaan iti $20 no haanka pinilit nga ingguyod tatta idiay. Wow. Isu nga daytoy, ipasukattayonto madamdama idiay ti manager mi. Mano ti balorna daytoyen? 1,000. 1,000 ti balorna daytoy. Ale, haanka nga nagkaroon iti 1,000 no dika nga ingguyod. Kukuam diay dua gasut, ta kukuami diay 800. Ano ba kami, ah? Sukli amount. Ay, dua gasut, ah. Ate ni. Sakto. Kunkunami laeng, deserve mo ti agkaroon iti $20, ta naparagsakmo iti kalugaram. Ayan. Ag-hi ka tatta idiay ti YouTube video ken Facebook page tayo. Ta sika ti representative iti Barangay Butir, Ilocos Sur. Idiay ti YouTube channel ken Facebook page ti Suleng Daus Band. Ayan. Malaymo maikkandaka met iti gunggonam nga nangparagsak kadagiti followers ken subscribers mi idiay abroad ket maikkandaka met iti gunggonam nga nangparagsak kaniada idiay. Ayan. Thank you so much, Uncle Judilyn. Ayan. Once again, thank you so much, Uncle, ta pinaragsaknakami amin tatta. Sinuntoka idiay, tatta, itulodka lang. Konting katahimikan lang po, pammadayaw ken Uncle Judilyn, ta itulodmin. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Ayan, Uncle Judilyn. No mailiwka man kadakami, Uncle, patpanaginipka lang, ah. Madika nga agpapakita wenno agpapaangot, ta managbutbutengkami. Haanka met madanagan, Uncle Judilyn, ta pabalonandaka met ti medyas, ules, tapno dika nga aglammen. Adda metten dagiti kuartam nga impaimami kaniam, ta imbag la pamasahem nga dumanon ken ni San Pedro. Ket kumplituenmi met diay siam nga alualom. No kayatmo, anayenmin nga 12, tapno ti kasta, ket labsanamto ni San Pedro. Ayan, bilinnem met ingin dagiti ubbing. Oo, ubbing, sagaysa la nga styro a, data laeng iti nabirukan iti tong ken dagiti naud-od nga tulong. Ken pamilia met ni Judilyn, gedgedenyon diay manok tapno makakulipagpag pay nga bumallasiw diay kalsada. Ayan, dagiti barangay tanod, Apo, iti Barangay Butir, umayyon, Apo, i-assist daytoy Judilyn tayo. Intayo, intayo, inta ni aldawen. Diay ti umulwanan a suleng tayo, isu ti pagiddepan ti Apo ini. Ubbing, wayaanyo ta dakes nga maisagid. Intayo, awan ti tumaltalyaw ta dakes. Intayo. Ay, naangtotmo nga sinnanusan, isu met ti nangkilta iti angesmo, manongko. Ay, sangsangitmi ti ladingitmi ti inka ipupusan. Kankanenminto ti buangina. Ay, anian nga gasatmo, ken anian nga angtotmo, manong. Tagasem ni kabagiamon ne. Ayan, thank you so much, Uncle. Alright, ayan. Hangkayo pay, Apo, agaw-awit, agsublikami pay, Apo, damdama. Once again, palakpakan tayo man, Apo, ni Uncle Judilyn. Ayan, uray no agmermeriendakayon. Ayan. Sakbay kami, Apo, nga malpas. Mabalintayo ba, Apo, nga itayag ti kannawantayo nga ima? Amintayo ket agsapata, Apo. Ayan. O, kasta, ah. Tatta, Apo, agsapatatayo. Para dagiti dua nga kakabsattayo nga ag-birthday tatta. Tatta nga rabii, ayan. Amin nga ibagak, Apo, ket surotenyo. Oo. Ayan, ibagak ti nagan, ibagay ti naganyo, Apo, ah. Wen. Siak ni nga agsapata. Nga haan nga agawid. Nga haan nga agawid. Malpas mangan. Malpas nga mangan. Palpasek. Palpasek. Iti birthday celebration. Iti birthday celebration. Ni Norman. Norman ken ni Erwin. Erwin. Ket no agawidak man kas bilang. No agawidak man kas bilang. Kamatendak koma ti aso. And I thank you. Hankay pay aw-awid, Apo, bakanto ket it anran ti mapasamak. Ayan! So, hankay pay, Apo, nga awid, agsubli kami pay, Apo, damdama. Wen. Ayan, ta kamilit, Apo, ti Suleng, the husband. Ur-uray ka, Suleng. Apay a? Inikkanda ni Judeline Dollar si tangay mo. Oo, no. Lugi na. Angka, sino nang kana kami, Saan ka lugi ta, di, lugi ta. Ate niya, kana kami, ma'am, dollar nang ko, inikkan ni Judeline. Sige, Uncle, ah. Awan. Ay, mama. Uncle, paglagatangko iti kua, paglagatangko ti pangko ibalon ken ni. Oh. Ah, siya ngay met, alangan ni Ingin laeng. Paglagatangko ti. Ah! Tagkaysa ni Ingin, 20 nga dolyar. Thank you so much, sir. We love you po. Igatangko ti balon ni Apangko gamin balonan idiay bulwagan ni tatayko. 3 years gamin ni tatayko idiay bulwagan, sir. Igatangko iti balonna daytoy iti masapulna idiay uneg bulwagan. Ala, kakaasi. 3 years garuden. 3 years na ikulong ni tataymo? Haan, jail guard isuna diay tungang. Alright. Ayan, kaskasdi, Apo. Thank you, sir. Kaskasdi nga adu kayo, sambutanmi metten, Apo, ti ag-flag. Ayan, tatatta kami lang ulit manen, Apo, nga makatukar ditoy Ilocos Sur. Ayan, ikkanta kami met, Apo, ti gundaway nga dumawat met iti pabor kadakayo, Apo. Ta ayan ti YouTube channel mi, Apo. Addan, Apo, ti 69,100 subscribers. Ken diay ti Facebook page mi, addan, Apo, ti 328 28,000. 328,000 followers. Ayan, pakinayonanyo man, Apo, pakisuportahan da kami. Please like, share, subscribe, follow, Apo, ay ti YouTube channel ken Facebook page mi. Tapno ti kasta, Apo, ket umadu pay ti followers ken supporters mi. Kasta met nga, Apo, nga naka-live kami, Apo, iti Facebook page ti Suleng the Husband. Umayyon, Apo, i-search ti Suleng the Husband Official Ilocano Jokes iti Facebook. Paki-share, Apo, diay live tayo. Tapno ti kasta, adu pay, Apo, ti makabuyahan lang ditoy Pilipinas. Ayan, entero, Apo, nga lubong ket makabuybuya dagiti subscribers tayo. Ayan. And once again, thank you so much, Apo. Iti nag-birthday tatta ken dagiti nagawis kadakami. Agpasalamat kami la unay. Ayan, so nga dagiti pay nakapag-follow, naka-subscribe, aramatenyon, Apo. Ta no ti kasta ngay ket mabuyayonto diay nangyari tatta ditoy, diay ti Facebook page mi, ken diay YouTube channel ti Suleng the Husband. Ken no madu pay ti followers, subscriber, ken supporters mi, ta no proud to be Ilocano, proud to be taga Ilocos Sur. Ta ti inangko nga baket, Apo, ket taga Barangay Cabaruan, Santa Maria, Ilocos Sur. Ayan. Ken kasta met, Apo, salamat ti anusyo nga nagbuybuya kadakami. Ta diay naipaaymi nga napipigsa nga katawayo, napipigsa nga palakpakyo, ken nasasam-it nga isumyo. Isu ti inspirasionmi ti rabaw ti entablado. Hankay pay nga agaw-awid, Apo, ta ti ipaaymi kadakayo tatta nga rabii kasla halo-halo. Umun-uneg, umim-imas. Rumabrabii, pumimpintas! Palakpakan kayo ng Tia Suleng. Dapat